En 1999, Incubus se embarcó a escribir una pieza icónica de la música. Una pieza que rompería con el estilo anterior de la banda y que, para la sorpresa de sus autores, se hallaría en ella un significativo lazo personal tanto en sus propias vidas como en las de sus seguidores. Un álbum cuyos temas se centra en crecer como individuo, un tema del cual muchos músicos han escrito antes. Incubus le dio un eje distinto, uno no basado en la niñez o la nostalgia adolescente, sino uno basado en el optimismo, en la lucha constante con el miedo a la incertidumbre, en no dejarse llevar por las cosas negativas de la sociedad y, en general, en ser uno mismo. El resultado fue Make Yourself, un álbum que cambió a Incubus de ser una banda local de Los Ángeles a una banda multiplatino reconocida y querida por millones de personas de todas partes del mundo. Make Yourself es un álbum de rock alternativo que tomaría forma luego de la primera gira mundial de Incubus en 1998. La experiencia de poder salir a tocar por primera vez fuera de su ciudad de origen en California les daría una visión distinta a su creación artística. Con el tiempo las bandas pasan por nuevas estéticas, nuevas formas de presentarse en los escenarios, e Incubus no fue la excepción. Brandon y Mike, eventualmente, cortaron con sus usuales dreadlocks y la banda en general comenzó a tocar con una energía distinta. Estos cambios se reflejan claramente en los videoclips de Stellar, Pardon Me y Drive, pero estos solo son una pequeña muestra de lo que veremos ahora. Mike y su guitarra nos dan la bienvenida a este álbum con Privilege, un mensaje que parte de la premisa de la vida como un regalo. No obstante, a veces sentimos a este regalo como una especie de enemigo que nos trae sufrimiento por todas las cosas negativas que vivimos. Si todo lo que hacemos es quedarnos paralizados por esos eventos, esperando a que algo cambie nuestras vidas sin saber qué es, no llegaríamos a nada. Isn't it strange that a gift could be an enemy? Isn't it weird that a privilege could feel like a chore? Maybe it's me, but this line isn't going anywhere. Lo que Incubus sugiere que, si buscamos dentro de nosotros mismos, quizá podríamos hallar una salida. Maybe if we looked hard enough, we could find a back door. Find yourself a back door. La canción reitera la temática del conocer nuestra propia identidad, como el primer paso para encontrar nuestro propio potencial, el privilegio con el que todos nacemos, pero que difícilmente desarrollamos o vemos en nosotros. En la segunda pista, Nowhere Fast, surge otro de los temas centrales del álbum, la incertidumbre del futuro. De alguna manera simboliza nuestro pesar cuando no sabemos por qué dirección nos lleva la vida. ¿Cómo saber si estamos cada vez más cerca, lejos o por ningún lado de lo que buscamos? Es una preocupación universal como seres humanos, la duda de saber si estamos mejorando o empeorando con respecto a nuestro pasado, en una realidad donde el tiempo nunca se detiene. La tercera pista del álbum, Consequence, enfatiza mucho más el tema del paso rápido del tiempo tocado en Nowhere Fast. Nos habla sobre cómo la vida pasa tan rápidamente que uno debe estar siempre atento, porque en un abrir y cerrar de ojos algo puede pasar desapercibido, algo cuyas consecuencias futuras serán mucho más grandes de lo que podríamos imaginar.
Con esta reflexión el álbum transiciona casi abruptamente a The Warned, una visión esperanzadora para quienes han perdido la fe en el mundo y en los demás por las experiencias negativas que vivimos en sociedad. So don't let the world bring you down. Not everyone here is that fucked up and cold. Remember why you came and while you're alive, experience the war before you grow. Nos habla acerca de apreciar las cosas buenas y significativas de la vida, antes de envejecer y estar muy cansado como para encontrar la felicidad y la paz con uno mismo. El álbum retorna a un giro más agresivo con When It Comes. When it comes abrupt and it feels like trading brains with an imbecile. For real. Yes, I feel emphatic about not being static and not buying philosophies that are sold to me. No, that are still. Incubus nos habla sobre no conformarse con los mensajes que la sociedad nos bombardea constantemente, cómo las cosas realmente significativas no las hallamos en medios como la publicidad, mensajes políticos, entre otras cosas. Nos invita a reflexionar acerca de cómo los mensajes de estos medios nos subordinan mentalmente en cierta manera, haciéndonos pensar por nosotros, y de esa forma abusar de nuestro sentido de pertenecer a algo. Es una canción en la que Incubus expresa la frustración y resistencia a la mentalidad de seguir al rebaño, actitud que nos impide pensar bajo nuestro propio criterio. What I'm looking for can't be sold to me. I wish they all would stop trying. 'Cause what I want and what I need is and will always be free now. Stellar es aquella canción que toca el tema del amor bajo el propio estilo de Incubus. Meet me in outer space. We could spend the night, watch the earth come up. I've grown tired of that place. Won't you come with me? We could start How do you do it? Podemos hallar algo del trasfondo de esta en un comentario del mismo Brandon. Es sobre el amor como un sentimiento trascendental, como flotar en el espacio exterior. Es algo como una canción tradicional en ese sentido. Luego nos topamos con la canción central del álbum, Make Yourself. Es un reflejo de la temática principal de este, acerca de ser uno mismo y no dejar que otros moldeen nuestra forma de pensar y lo que uno es o no es. If you let 'em make you paper mache. At a distance you're strong until the wind comes, then you crumble and blow away. Esta termina reiterando el mensaje central del álbum. You shouldn't make comments with you. If only for better health. But if you really want to laugh, why not try and make yourself? Make Yourself pudiese ser la pista homónima que nos señala que estamos a medio camino del recorrido, pero su temática se desarrollará más a medida que avanza, gracias a un clásico que le sigue después. Drive, la canción vuelta emblema de Incubus. Una canción metafórica que habla sobre tomar el control de nuestra propia vida, a pesar de nuestros miedos internos. Sometimes I feel the fear of uncertainty stinging clear. And I can't help
aceptar que si bien los miedos de un futuro incierto y la influencia de la sociedad han tenido control sobre nuestras acciones, es ahora el momento de ser el piloto, tomar el volante y recorrer la gran y caótica autopista que es la vida, con lo que sea que traiga. Whatever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes, yeah. Es de esa forma como uno empezará a encontrarse consigo mismo. Lately, I'm beginning to find that when I drive myself, my life is found. Después le sigue Clean. Habla acerca de la frustración que alguien experimenta por un altercado con otra persona, la cual se rehúsa a hablar del problema. I need a map of your head, translate it into English so I can learn to not make you frown. Feel better if you vent, put your frustrations into four-letter words. Luego la escena cambia radicalmente con un interludio musical. Battlestar Skralachtica. En esta pista donde especialmente DJ Gilmore y Dirk Lance se lucen a través de una travesía de funk, hip hop y electrónica, siendo acompañados también por José, Mike y los DJs invitados, God Chemist y DJ Newmark. En el melancólico I Miss You, Incubus nos lleva a una reflexión por la añoranza de un ser querido. You do something to me that I can't explain. So would I be out of line if I said I miss you? Originalmente bajo un eje romántico, es algo que también aplica a otras situaciones. Si bien uno se encuentra en el proceso de hacerse a uno mismo, nos recuerda que no nos hace inmunes a extrañar a seres queridos que ya no nos acompañan más en nuestro viaje. Esa sensación tan dolorosa nos lleva a Pardon Me. Es una perfecta representación de la angustia y frustración con todo el mundo que nos rodea, una ruta alternativa al mensaje visto en The Warrant. Podemos hallar algo del trasfondo emocional de esta canción bajo las mismas palabras de Brandon. La escribí cuando tenía 23, lo cual fue un momento muy caótico en mi vida. Estaba realmente empezando a entender quién era yo en ese momento, quiénes eran mis amigos, las decisiones que estaba haciendo y las personas con las que compartía mi tiempo. Pienso que es una época totalmente rara para la gente de esa edad. I think that there's always the potential in suffering to have moments of reckoning and to make some sense of the suffering. Hence the metaphor of the phoenix rising from the ash. Incubus viene a toda fuerza con la pista final, Out From Under. Es un llamado a darnos cuenta cómo el mundo nos niega a expresarnos. Y cómo finalmente podemos escapar de ello y darle a nuestras conciencias una oportunidad de hablar por sí mismas. Y es en esta nota tan enérgica que el álbum termina. Y aunque este acabase en Out From Under, existe una sola pista que iba a formar parte del álbum, Crowded Elevator. Una canción sobre la anticipación y ansiedad por querer hablarle a alguien sobre algo importante en una situación poco oportuna. Make Yourself es un gran álbum, uno que examina las sensaciones con las que todos nos sentimos o sentiremos identificados alguna vez,
y al hacerlo es capaz de reflexionar acerca de la vida, acerca de encarar la incertidumbre y acerca de lo que significa ser un humano en los inicios de la adultez. Musicalmente es un proyecto con un sonido único y ecléctico, uno que ha dejado su huella permanente en la música alternativa del final del milenio pasado. Fue un trabajo arriesgado y con bajas expectativas para Incubus, pero a la vez, uno muy importante. Se convirtió en el álbum que definió sus carreras, y para algunos de nosotros, en un álbum que nos ayudó a construir parte de lo que somos como individuos. Y sus temas son igual de relevantes en el día de hoy, con una nueva generación de individuos haciéndose a sí mismos, tal como Incubus también lo hicieron antes, igual que nosotros. Sometimes I feel the fear of uncertainty stinging clear, and I can't help but ask myself how much I'll let the fear take the wheel and steer. It's driven me before, and seems to have a vague haunting myself appeal. But lately I'm beginning to find that I should be the one behind the wheel. It's really remarkable that, or to me at least, that the music that we made then 20 years ago actually really connected with people on a global scale, which is something that the older that we get, the further away from that we get, the more sort of unbelievable that is. I'll be there. So if I decide to wave my chance to feel. And then by the time we started writing Make Yourself, it was like we were coming into like young manhood and discovering, I think, who we were as a collective identity and individually. And you can see it when you kind of look at it from one album to the next. And I think that one of the amazing things about, for us as artists in our process, was that it sort of set a precedent. We took such a big leap of faith. It's like, this record doesn't sound anything like anything we've done. People are probably going to hate it. Go, put it out there. Lately, I'm beginning to find me when I drive myself, my life just fine. Whatever For me, I think just the themes in general, I think we have a pretty, what Brandon kind of writes about, I think it's very relatable, and and for the most part, very hopeful and optimistic in my point of view. So I think for me, it still stands, a lot of the challenges and things that I experienced back then, I still do in a different context now, So I think it's applicable very much so today as it was 20 years ago. That's the great thing about music, is that things that have that sort of hope and outlook, I try to continue to look in that sort of perspective my whole life. That's the hope. So it's still to this day very relevant to me and exciting still to play these songs after so long. And that's I don't think that you can say that about everything you do. 20 years ago, what I was wearing, I definitely would not wear now. But the music that we play, I'm still excited to play that. I'll be there. Thank you. Thank you so much, y'all. Thank you.